A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Lungh ndorm buatc baac hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, baac hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Baengh orn mienh muoz-doic, baengh orn hnoi gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic, aengx bun mbuo maaih qangx maaih longx haic nyei ziangh hoc lomh nzoih nyei daaih yiem naaiv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Zeiz nyei naaiv deix caamx mbuo mangc wuov Maako Sou nor, jiex daaih wuov mbuo jangx duqv nyei fai? Nor maaih Faa^li^si Mienh tov jangx-hoc mangc nor, mv baac Ziouv Yesu zoux bun mbuo nyei fai? Se orqc, wuov nzunc mbuo gorngv taux wuov Ziouv Yesu maiv zoux aqv. M'nzunc naaic ninh mbuo tov naaic Ziouv Yesu mv zoux aqv, weic zuqc ninh mbuo zungv duqv buatc camv aqv. Liuz mbuo yaac gorngv taux Faa^li^si Mienh se hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz longx nyei mienh orqc. Nor ih hnoi mbuo daaih mangc naaiv yiem Maako Sou da'8 zaang 14 mingh taux 26, lomh nzoih mangc jienv mingh dangh mbuo mangc gaax orqc, Ging-Sou njaaux haaix nyungc mbuo. Naaiv nyei hoc-dauh gorngv oix zuqc mbungh Faa^li^si Mienh nyei bingv caux Helotv Hungh nyei bingv. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Bingv yaac haaix nyungc a'leiz? Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv daaih wuov, Ziouv nyei sai-gorx zungv mv bieqc hnyouv naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei hnangv naaic orqc. Nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Nor dongh mbuo oix doqc yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 14 mingh taux 26 naaiv, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv aac, weic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, bun yie mbuo aengx duqv lomh nzoih nyei daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo qiemx Ziouv, yie mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo, koi yie mbuo nyei m'normh, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zipv Ziouv nyei waac daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei maengc zuangv Ziouv camv jienv faaux. Ih hnoi naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo gengh nyei nziepc nzingx nyei hnyouv daaih mangc Ziouv nyei waac oc. Yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo koi ziangx mbuo Ging-Sou oc. Hnangv naaiv nor lomh nzoih doqc oc. Yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 14 mingh taux 26 oc. Naaiv 14 gorngv, Se gorx mbuo la'kuqv maiv dauh njuov mingh. Ninh mbuo yiem wuov nzangv kungx maaih nduqc norm njuov hnangv. Se orqc, njuov se benx hnangv mbuo nyei hnaangx, mbuo mingh haaix mbuo beu hnaangx, mv baac ninh mbuo naaiv dorh njuov. Orqc, nor ih jaax hnoi Janx-Ba'zorng Hlang fai yiem naaiv England fai yiem Meiv Guoqv wuov naaiv deix Janx naaiv ninh mbuo yaac nyanc njuov div hnaangx. Gorngv yie gorngv taux njuov se hnangv mbuo nyanc hnaangx nor orqc. Yiem 15 gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh nyei bingv caux Helotv Hungh nyei bingv. Sai-gorx mbuo laanh caux laanh gorngv, Sai-Diex hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc mbuo maiv maaih njuov mv bei? 17. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, ninh ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc caangh laangh gorngv maiv maaih njuov? Meih mbuo corc maiv mengh baeqc maiv bieqc hnyouv fai? Meih mbuo za'gengh ndongc naaic hngongx? Meih mbuo nyei m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih m'normh yaac muangx maiv haiz. Meih mbuo maiv jangx fai? Yie maeqv nqoi biaa norm njuov bun 5000 laanh mienh nyanc wuov zanc, meih mbuo siou nyanc zengc nyei duqv mbu'ziex ndaan buangv? Ninh mbuo dau, Duqv 12. Yesu aengx naaic, Yie maeqv nqoi siec norm njuov bun 3000 laanh mienh nyanc wuov zanc, meih mbuo siou nyanc zengc wuov deix duqv mbu'ziex ndaan? Ninh mbuo dau, Duqv siec ndaan. Yesu aengx naaic, Hnangv naaic meih mbuo corc maiv gaengh mengh baeqc fai? Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo yaac duqv haiz, mbuo yaac duqv doqc mi'aqv. Ziouv Yesu uix 5000 dauh mienh se kungx jangc dorn hnangv, mv se mv saauv m'sieqv, mv saauv fu'jueiv orqc, saauv daaih nor ninh mbuo deix mbuo gorngv 20 lengh cin dauh nor, gengh nyei peix fuc haic nyei, longc wuov biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. Zeiz gorngv zoux nzunc nzunc hnangv, aengx zoux da'nyeic nzunc mbuo yaac duqv haiz nyei orqc. Gorngv se Ziouv Yesu uix 3000 laanh mienh naaiv, mbuo yaac duqv haiz mi'aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Zeiz nyei, sai-gorx mbuo ninh mbuo duqv haiz nyei, ninh mbuo jangx duqv nyei, ninh mbuo dau duqv nyei orqc. Mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv nyei fai Ziouv zoux nyei jauv nor orqc? Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh zoux nyei jauv, ninh daaih naaiv baamh gen naaic, ninh zoux nyei uix sin zaangc fai ninh gorngv njaaux nyei jauv naaic, ninh dorh dongh wuov mbuo haih bieqc hnyouv, dorh dongh wuov mbuo haih mangc duqv buatc wuov daaih njaaux mbuo. Naaiv Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx yiem 15 gorngv se oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh nyei bingv caux Helotv Hungh nyei bingv. Ninh nyei sai-gorx mbuo hnangv nor la'kuqv maiv dorh njuov mingh nor, mbuo duqv haiz orqc. Gorngv se wuov naaiv cuotv jauv nor, naaiv ninh mbuo yiem naaiv daaih hnangv mbuo yiem wuov jiex mbong nor, mingh zoux ndeic nor fai mingh ga'norm laangz oix zuqc yangh jauv mingh. Ndaamv-hnoi nor, mv maaih dorngx maaiz ga'naaiv nyanc nor, mbuo zuqc beu jienv hnaangx mingh. Orqc, naaiv aqv nor ninh mbuo zuqc dorh jienv njuov mingh. Mv baac maaih ziex nyungc nyei daaih ninh mbuo zuqc zoux. Sai-gorx mbuo, ninh mbuo zuqc mbenc. Sai-gorx mbuo maaih 12 dauh gan jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv ninh mbuo la'kuqv njuov, mbuo maiv duqv dorh njuov mingh nor, Ziouv Yesu gorngv taux naaiv bingv, bingv se ninh mbuo longc zoux njuov. Ninh mbuo an diqv dien bingv nor, njuov ninh za'naaic aengx mbong faaux daaih hlo nyei. Naaiv aqv nor Ziouv Yesu gorngv taux njuov nyei jauv weic zuqc Ziouv Yesu ninh hiuv nyei. Ninh benx baamh mienh mv baac norm ziangh hoc ninh yaac benx Ziouv. Ninh hiuv nyei gorngv ninh sai-gorx mbuo hnamv haaix nyungc, se hnamv taux nyanc hopv nyei jauv, kungx hnamv taux dongh mangc duqv buatc hnangv. Nor weic naaiv orqc, Ziouv Yesu cingx daaih dorh naaiv bingv dongh wuov zoux njuov nyei jauv daaih gorngv. Ziouv Yesu naaic njaaux nyei jauv naaic gengh nyei peix fuc. Ziouv nyei sai-gorx ninh mbuo duqv muangx yiu njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo kungx doqc, kungx doqc dongh wuov Mose fiev daaih wuov, doqc liuz ninh mbuo aengx fiev daaih tipv daaih wuov, ninh mbuo yaac doqc daaih haiz liuz aengx haiz daaih haiz fih hnangv fih fih hnangv hnangv nyei. Orqc, mv baac Ziouv Yesu njaaux nyei jauv naaic yietv gorngv naaic, hlo Ziouv nyei waac naaic hluo zuqc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hnamv. Nor, naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih jaax hnoi yaac hnangv naaiv. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing, mbuo gengh nyei oix hiuv naaic, mbuo buatc Ziouv nyei waac naaic gengh nyei hluo zuqc mbuo nyei hnyouv, buatc Ziouv nyei waac gengh nyei zien haic. Nor Ziouv Yesu naaiv mangc gaax, Ziouv Yesu gorngv oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh nyei bingv caux wuov Helotv Hungh nyei bingv nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo mingh hnamv taux njuov. Mv baac zien-zien naaiv bingv nyei jauv se gorngv taux dongh wuov mv benx nyei jauv. Naaiv aqv, Faa^li^si Mienh ninh mbuo nyei fiem-fingx hnangv haaix nor? Naaiv maaih ziex dauh Faa^li^si Mienh ninh mbuo ceng-hlo, ninh mbuo maaih hnyouv maux weic zuqc ninh mbuo funx daaih gorngv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo se longc jienv nyei mienh, ninh mbuo njaaux leiz nyei mienh. Nor hnangv naaiv deix jauv naaiv se mbuo gorngv nyei se bingv, dongh wuov ceng-hlo nyei bingv, diqv dien bingv haih haih zoux daaih hoic mienh duqv. Hnangv naaiv orqc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo guai aqv, ninh mbuo fiev leiz daaih hoic mienh, bun mienh ei jienv zoux nyanc hnaangx zuqc nzaaux buoz, nzaaux buoz yaac mv zeiz la'guaih nzaaux siepv nyei, yietv nzaaux la'fengx fengx buoz liuz daaih nyanc hnaangx. Mv baac nyanc hnaangx naaic zuqc nzaaux buoz ei leiz zoux nor, gengh yaac zuqc ei jienv zoux longc ziangh hoc nyei. Yie jangx zuqc maaih dauh nziex ninh mbuox yie gorngv, O, tov daux gaux weic deix nyei dorn. Nyei dorn naaic ninh naaic guoqv zuqc ceng-hlo nyei zuiz. Nor yie gorngv, O, yie mv haiz jiex mienh hnangv nor gorngv, mv baac yie haiz nor bieqc hnyouv aqv nor. Nyei a'leiz se ninh se maaih hnyouv ceng-hlo. Naaiv aqv, oix zuqc faix fim Faa^li^si mbuo ninh mbuo zoux nyei jauv nor. Ninh mbuo njaaux leiz nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc dongh Ziouv Yesu yiem naaic Faa^li^si Mienh naaic, ninh mbuo njaaux leiz. Ninh mbuo njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo hnangv maaih hatc maaz, mv baac mv maaih hatc maaz camv ndongc wuov Lomaa Janx. Lomaa Janx gunv jienv ninh mbuo. Naaiv aqv nor, Helotv Hungh nyei bingv maaih guanh njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, mv baac aengx maaih guanh hungh jaa nyei mienh. Hnangv naaiv orqc, dongh wuov mv guanh naaiv, dorh hungh jaa nyei mv guanh naaiv, ninh mbuo yaac zoux nyungc-nyungc weic bun wuov Helotv Hungh naaiv duqv benx hungh, bun mienh taaih dauh hungh, mv zorqv dauh hungh njiec. Maiv gunv ninh mbuo ziex nyungc naaiv zoux mv horpc, mv baac ninh mbuo longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix bun mienh gorngv nyei waac, gorngv nyei zoux nyei nyungc bun mienh sienx. Nor maiv gunv wuov Helotv Hungh naaiv gengh nyei hnyouv doqc haic, mv baac ninh duqv benx hungh. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu mbuox gorngv se zuqc faix fim mv deix nyei bingv nyei a'leiz se Ziouv Yesu gorngv zuqc faix fim. Naaiv deix mienh naaic ninh mbuo zoux daaih naaic hnangv longx nyei, mbuo caux ninh mbuo gan jienv ninh mbuo mingh, ninh mbuo njaaux nor, lauh nor mbuo za'naaic hnangv haaix nor zipv ninh mbuo nyei waac nyei njaaux yaac gan jienv ninh mbuo zoux. Naaiv mbuo zuqc faix fim, faix fim orqc. Naaiv ziex nyungc nyei gorngv mbuo mangc mienh, mbuo zoux ei oix hnangv mienh naaic, mbuo zoux dorngc. Naaiv orqc, mbuo oix zuqc faix fim, weic zuqc mienh naaic maiv dunh yunh, maiv haaix dauh dunh yunh. Hiuv Ziouv nyei waac longx mv baac mv dunh yunh. Mbuo oix zuqc mangc Ziouv Yesu, mangc Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv nor, mbuo maiv zoux dorngc aqv. Hnangv naaic mbuo maiv dungx mangc mienh liuz ei mienh. Zaangc Diex gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh, paaiv Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih duqv njoux, weic sienx kaux Yesu. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Haaix dauh sienx Yesu, ziouc duqv siang-ziangh maengc. Yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv liuz maengc yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, mbuo Mbuo dauh maiv zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daaih liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, mbuo dauh maiv zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz hnangv haaix nor ih jaax hnoi mbuo zuqc faix fim haaix nyungc? Faix fim zuiz nyei bingv, mbuo yaac haih nor gorngv duqv orqc. Zuiz nyei bingv nyei a'leiz hnangv mbuo gorngv waac-huv. Gorngv waac-huv naaic gorngv deix dien hnangv, hnangv jangx mv maaih haaix nyungc hatc maaz nor, mv baac hnangv haaix nor lauh nor naaiv ziouc hlo jienv faaux waac-huv jangv jienv mingh aqv. Dongh mbuo gorngv nyei liuz, daaih mingh aengx dorh mingh gorngv, aengx mingh dorh mingh gorngv, gorngv wuov dauh gorngv naaiv dauh nyei liuz, za'naaic zoux bun maaih nzaeng jaax nyei jauv. Maaih ziex nyungc nyei mbuo hnamv daaih, o, deix dien hnangv benx hnyungv, lengc jeiv naaiv orqc, zuiz nyei jauv naaiv aqv. Nor mbuo limc dien mienh nyei guaa daaih nyanc mv benx haaix nyungc, liuz nqa'haav aengx mingh limc deix mienh nyei maeqc, mv zuqc hnoi nor hnangv nor dorh jui mingh maeqv mienh nyei maeqc aqv. Nor weic zuqc zoux deix dien liuz nor zuiz naaiv orqc, Saadaan ninh oix nduov mbuo aengx zoux camv jienv mingh, camv jienv mingh. Naaiv se zuiz nyei bingv liuz, zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic, mbuo zuqc faix fim naaiv orqc. Hnangv naaic Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv se zuqc faix fim naaiv Faa^li^si caux Helotv hungh nyei bingv, se mv dungx zoux mbuo nyungc zeiv. Ninh mbuo se beiv zaqc hnyouv njuotv, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic gengh nyei waaic haic. Mv baac ninh mbuo zoux daaih bun mienh buatc ninh mbuo longx nyei, hnangv wuov orqc njaaux leiz nyei mienh, ninh mbuo yiem wuov hei daux gaux, ninh mbuo bun mienh buatc, huv, dauh naaiv gengh nyei sienx Ziouv longx gauh aqv. Se naaiv aqv, ninh mbuo zoux daaih bun mienh buatc longx, mv baac zien-zien mbuo hnyouv mv hnangv naaic orqc. Liuz mv zuqc hnoi yiem 16 naaiv, Ziouv Yesu nyei sai-gorx haiz Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv, ninh mbuo za'naaic laanh caux laanh gorngv, Uv, se diex hnangv nor gorngv nor weic zuqc mbuo maiv maaih njuov mv bei nor. Naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Nor sai-gorx mbuo caangh laangh, ninh mbuo horpc zuqc naaic Ziouv Yesu, Orqc, Ziouv aac, naaiv meih gorngv maaih hnyouv a'leiz yie mbuo mv bieqc hnyouv. Nor ih jaax hnoi hnangv haaix nor dorh jiu-baang mienh zuqc daaih caangh laangh, caangh laangh mingh caangh laangh daaih nzaeng jaax wuov norm wuic caux norm wuic, mbuo mingh koi wuic naaiv za'gengh aengx maaih mienh dorh wuic nyei mienh daaih gorngv mingh gorngv daaih, orv, da'hlauv aqv, mv buatc horpc, za'gengh nzaeng jaax ziex nyungc. Nor orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo daaih daux gaux gauh camv mbuo caangh laangh nyei gong. Hnangv naaiv orqc, mbuo caangh laangh mbuo zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac daux gaux gauh camv longx jiex. Hnangv deix sai-gorx ninh mbuo horpc zuqc naaic Ziouv, mv baac ninh mbuo daaih qaqv caangh laangh qaqv hnamv aqv. Yaac fih hnangv mbuo nyei se gorngv mbuo doqc liuz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv bieqc hnyouv, mv dungx dorh daaih qaqv daaih hnamv, naaic wuov dauh meih hnangv haaix nor hnamv, o, yie hnangv nor hnamv. Maiv dungx hnangv naaic, bun mbuo zuqc daux gaux bun Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo. Se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo naaic, mbuo haih bieqc hnyouv duqv horpc. Liuz ninh mbuo, mv deix sai-gorx naaiv ninh mbuo, Ziouv Yesu gorngv nyei ganh nyungc ninh mbuo aengx jangx taux nyanc hopv nyei jauv, ninh mbuo gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, zuqc bingv caux njuov naaic daaih dongh wuov deix jauv mingh, wuov bung jauv mingh, mv baac zien Ziouv Yesu gorngv nyei jauv ganh nyungc. Hnangv naaiv orqc, wuov I^saa^yaa Sou gorngv, Ziouv hnamv nyei jauv naaic mv hnangv mbuo baamh mienh hnamv. Mbuo nyei za'eix yaac mv hnangv Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv mbuo sienx liuz Ziouv naaiv, mbuo zuqc ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, se zuqc tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo hnoi-hnoi bun Singx Lingh dorh mbuo orqc. Naaiv yiem 17 naaiv gorngv se Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo gorngv taux, Uv, mbuo la'kuqv njuov, weic naaiv fin-saeng ziouc hnangv nor gorngv nor oc. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei jauv, Ziouv Yesu ziouc naaic ninh mbuo gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc caangh laangh gorngv maiv maaih njuov? Nzunc hnoi naaiv oc, Ziouv gorngv zaqc aqv, gorngv taux nyanc hopv nyei jauv aqv. Naaiv gauh camv Ziouv gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, mv baac naaiv Ziouv gorngv zaqc aqv, gorngv se meih mbuo corc mv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv fai laeh? Meih mbuo se gengh ndongc naaic hngongx nor. Maaih baav mbuo gorngv, Yie oix duqv buangh Ziouv Yesu, gauh yiem Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc maah! Nor mbuo buangh yiem Ziouv Yesu norm ziangh hoc zuqc Yesu haaix nor hemx nor, mbuo mv oix aqv. Maaih deix nor mbuo, O, mun hnyouv yaac Ziouv Yesu gorngv yie hngongx nor oc. Naaiv aqv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac naaic Ziouv njaaux mbuo, bun Ziouv Tin-Hungh hemx wuov dauh naaic gauh yaauc deix mbuo hemx njaaux ninh mbuo. Hnangv naaic nor yie cingx daaih orn mienh muoz-doic doqc Ging-Sou oc, doqc oc nor, haiz Ging-Sou hemx ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc naaic goiv hnyouv. Mv baac se gorngv maaih deix ninh mbuo mingh muangx fin-saeng njaaux, fin-saeng zungv mv hiuv duqv ninh mbuo maaih haaix nyungc jauv, mv baac Singx Lingh dorh fin-saeng gorngv nor, mienh ziouc butv qiex nqemh fin-saeng hemx. Naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo yaac maiv dungx faix hnyouv gorngv mbuo zuqc fin-saeng hemx fai Ziouv nyei waac hemx, mbuo zuqc gaanv nyei gaanv gaanv nyei goiv hnyouv. Ziouv Yesu naaic ninh sai-gorx gorngv mbuo corc mv bieqc hnyouv, ndongc naaic hngongx. Naaiv oc, Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, meih mbuo gengh nyei mv buatc fai dongh wuov Ziouv Yesu nyei hnamv nyei en bun taux ninh mbuo, Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, bun ninh mbuo buatc nyei gauh ndo deix sin zaangc nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv hnangv. Nor aqv, nor ziouc Ziouv Yesu aengx gorngv, Meih mbuo naaic maaih m'zing yaac mangc maiv buatc, maaih m'normh yaac muangx maiv haiz. Meih mbuo maiv jangx fai? Nor aqv, weic naaiv oc, naaiv Ziouv Yesu gorngv se, mbuo zungv maaih jienv m'zing, mbuo zungv buatc nyei niaa. Nor maaih jienv m'normh nyei, yie njaaux nyei jauv mbuo zungv haiz nzengc mi'aqv. Mv baac mv mengh baeqc, ninh mbuo hoqc nyei jauv gengh nyei longc ziangh hoc camv nyei, fih hnangv mbuo ih jaax hnoi. Weic naaiv mbuo oc, oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei m'normh haih haiz Ziouv nyei qiex, koi mbuo nyei m'zing doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz benx wuov pou-tong sou hnangv, mv baac buatc ninh nyei a'leiz nor oc. Ziouv Yesu naaic aqv, gorngv se dongh wuov yiem maiv nqoi njuov bun 3000 laanh mienh nyanc wuov la'zengc mbu'ziex, ninh mbuo lomh zeih dauh dauh oc, nzaeng jienv dauh aqv, jangx duqv nyei. Nor ninh mbuo dauh, mv zeiz gorngv yietc dauh hnangv oc, duqv 12. Liuz Ziouv Yesu aengx naaic oc, gorngv se, Hnangv naaic dongh wuov yiem maiv nqoi siec norm njuov ni, uix 3000 laanh dauh mienh ni aengx zengc mbu'ziex? Ging-Sou aengx gorngv ninh mbuo dauh duqv siec ndaan, dauh duqv horpc nyei oc. Mbuo ziex dauh nyei hiuv duqv Ging-Sou, fin-saeng yaac gorngv, O, liuz zanc maaih deix gorngv naaiv Ziouv uix 3000 dauh nor, yie duqv haiz mi'aqv. Nor oc, o, aengx gorngv naaiv aqv, oix zuqc faix fim naaiv Faa^li^si caux Helotv Hungh nyei bingv. Naaiv yie yaac hiuv nyei, yie yaac haiz mi'aqv. Maaih deix jangx duqv nyei, yiem Ging-Sou haiz yiem jangx duqv nyei, mv baac mbuo gengh nyei bieqc hnyouv nyei fai? Gengh nyei dorh daaih longc nyei fai oc? Naaiv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo liuz mbuo nyei maengc, mbuo gan Ziouv naaic, mbuo yietv mangc haaix nyungc naaic Ziouv longc ziex nyungc njaaux mbuo nyei oc. Weic zuqc wuov hnangv nor Ging-Sou gorngv jienv oc, gorngv se wuov cong-mengh naaic yiem wuov ndaamv-jauv heuc jienv mbuo hnangv nor aqv. Nor mbuo yaac haih hoqc mienh nyei maengc. Mbuo gorngv waac caux mienh naaic, mbuo yaac haih hoqc ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo gorngv hngongx nyei jauv, ninh mbuo mv hiuv, mv baac ninh mbuo qaqv gorngv, mbuo baac haih hoqc nyei. Nor mbuo gorngv, O, yie mv hnangv naaic gorngv. Fai maaih deix ninh mbuo gorngv nyei waac nyei jauv gengh nyei guai nyei, mbuo zatv hnyouv nor, mbuo yaac haih duqv hoqc waac yiem ninh mbuo naaic. Nor Ziouv Yesu ninh zanc-zanc nyei gorngv nyei jauv se ninh gorngv nyei, ninh gorngv taux Ziouv nyei guoqv. Naaiv orqc, Ziouv nyei guoqv gengh nyei longc jienv, sin zaangc nyei jauv longc jienv. Mbuo buatc Ziouv Yesu uix 5000 dauh, 3000 dauh naaiv sin zaangc nyei jauv longc jienv, mv baac dongh gauh longc jienv jiex nyei se Ziouv nyei guoqv. Orqc, mbuo duqv caux Ziouv yiem haaix jangx nyei dorn nyei heuc daaih, ninh gorngv, Maa, dorn mbeix buatc gorngv dorn daic, maa yaac daic. O, Ziouv Yesu duqv dorh maa caux dorn faaux wuov tin-dorngh, buatc Ziouv Yesu gengh nyei njien-youh gauh dorn naaic gaax Ziouv Yesu, Weic haaix diuc meih zuov caux ih zanc cingx daaih dorh yie faaux tin-dorngh naaic? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv naaiv bun mbuo hnamv nyei jauv, hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Hnangv naaic orqc, Ziouv buatc nyei dongh wuov longc jienv nyei yiem naaiv baamh gen Ziouv bun mbuo, orqc, bun mba'hnoi mbuo, bun mbiungc mbuo, se bun mbuo haih duqv tauv qiex, mbuo haih maaih gaeng-zuangx, mbuo haih maaih lai-hnaangx nyanc naaiv, se deix jauv naaiv orqc, lui-houx longc jienv bun mbuo, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mv baac bun mbuo aengx jangx jienv yietc nyungc dongh wuov gengh nyei longc jienv haih nyei se wuov lingh wuonh nyei jauv aqv. Naaiv aqv nor orqc, bun mbuo jangx jienv mbuo hiuv Ging-Sou liuz, mbuo zuqc hoqc hiuv gorngv hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo mienh njaaux Ging-Sou ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo njaaux naaiv mbuo muangx longx haic, mv baac mv duqv dorh daaih gorngv hnangv haaix nor dorh daaih longc mbuo nyei maengc. Naaiv hiuv Ging-Sou weic mbuo maaih wuonh zaang. Naaiv ganh nyungc, mv baac hiuv Ging-Sou bun Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo wuov. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo mengh baeqc nyungc-nyungc dongh wuov mbuo mangc duqv buatc wuov, dorh daaih hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei sin zaangc. Mbuo qiemx nyanc hnaangx nyei a'leiz, mbuo nyei lingh wuonh mv baac qiemx nyanc hnaangx se nyanc Ziouv Tin-Hungh nyei hnaangx. Mbuo qiemx qiex tauv orqc, naaiv mbuo beiv taux gorngv se mbuo mv baac qiemx zuqc daux gaux nyei jauv nor, nyanc hnaangx nyanc Ging-Sou, tauv qiex, naaiv aqv nor daux gaux nyei jauv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx kungx hnamv taux naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac bun mbuo hnamv taux wuov lingh wuonh nyei jauv. Laengz zingh haic Ziouv orqc. Hnangv naaiv dongh wuov mbuo bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo aengx duqv hoqc hiuv Ziouv Yesu njaaux nyei jauv. Ziouv gorngv taux wuov tin-dorngh guoqv nyei jauv. Mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, yie mbuo oix zuqc lorz mv zeiz lorz sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac yie mbuo dongh wuov longc jienv jiex yie mbuo zuqc lorz lingh wuonh nyei jauv. Nor Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc hnyouv caux Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac liouh jienv bun yie mbuo. Hnangv naaiv tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz oix ei jienv zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx nyei Ziouv zungv mbenc ziangx bun yie mbuo nzengc mi'aqv, weic zuqc yie mbuo se benx Ziouv nyei fu'jueiv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, longc nzengc yie mbuo za'eix lorz Ziouv, yaac bun yie mbuo maaih qaqv hnamv mienh muoz-doic hnangv yie hnamv yie mbuo ganh nor. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic lomh nzoih nyei yiem naaiv ih hnoi naaiv orqc. Liuz da'nyeic nzunc nor mbuo aengx mangc borqv jienv naaiv mingh yiem 22 mingh taux 26 nor bun mbuo mingh doqc ndaangc yaac longx nyei orqc. Gorngv se Yesu yiem wuov Mbetc^saa^ndaa Laangz wuov zorc damh zingh maengh nyei mienh longx nor, naaiv Ziouv Yesu aengx zoux mba'horngh nyei sic oix bun sai-gorx mbuo, bun mbuo buatc taux hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem lingh wuonh nyei jauv nor. Hnangv naaic mbuo mv dungx piatv, mbuo aengx daaih lomh nzoih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Ih hnoi laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo yietc zungv nyei caux jienv yie yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu dongh benx baamh mienh, dongh corc doqc caux Zaangc Diex yiem, doqc zeiv cuotv nyungc-nyungc maanc muotc daaih, doqc zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziouc hmuangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm nduqc mienh muangx haih lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu sienx ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc, se dorngc yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh. Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei biauv maengc, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, ziouc ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih qiex hatc gueic nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, sin Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv. Ziouv yiem ndaamv-lungh duqv cou, Ziouv yietc liuz yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。